Dinas Pendidikan Banjarmasin kada hanya menjadikan sertifikat vaksin wan imunisasi sebagai syarat bagi calon peserta didik nang ingin melanjutkan pendidikan ke satuan pendidikan tingkat SD wan SMP di tahun ajaran baru 2022-2023, namun menjadi syarat wajib bagi peserta didik nang akan naik kelas ke jenjang nang lebih tinggi lantaran jua harus melampirkan syarat sertifikat tersebut. Dinas Pendidikan Banjarmasin kada hanya menjadikan sertifikat vaksin wan imunisasi sebagai syarat bagi calon peserta didik nang ingin melanjutkan pendidikan ke satuan pendidikan tingkat SD wan SMP di tahun ajaran baru 2022-2023, namun menjadi syarat wajib bagi peserta didik nang akan naik kelas ke jenjang nang lebih tinggi lantaran harus melampirkan syarat sertifikat tersebut. Kebijakan ini sudah tertuang dalam surat edaran dari Dinas Pendidikan Banjarmasin terkait lampiran sertifikat vaksin wan imunisasi menjadi syarat penting bagi peserta didik di satuan pendidikan. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi wayah ditakuni Prima TV kemarian Selasa 14 Juni 2022. Menurut Nuryadi, pencapaian vaksinasi kekanakan umur 6 sampai 11 tahun hingga wahini sudah berada di angka 50%. Dinas Pendidikan pun kada hanya fokus dalam pelaksanaan vaksinasi, namun gencar pula melakukan pemberian imunisasi kepada peserta didik nang berada di tingkat sekolah. Nuryadi menyatakan, kendala nang dihadapi dalam pemberian vaksinasi adalah masih adanya sebagian kuitan peserta didik nang kada memberikan izin anaknya untuk divaksin maupun diimunisasi. Ada waktu sampai, bahkan sampai tanggal 25 Juni, karena mereka setelah 25 Juni menghadapi libur, ya, libur sampai tanggal, dari 25 sampai dengan 11 Juli. Nah, jadi itu mudah-mudahan ya target kita ya sampai tanggal 25 itu harus ada peningkatan itu. Kalau misalnya tidak tercapai dan sedangkan sekolah libur semester, gimana untuk pelaksanaan Nah, mudah-mudahan ada penambahan waktu ya, dari kementerian yang, baik itu dari Kementerian Kesehatan maupun Kementerian Dalam Negeri. Jangan sampai nanti ya vaksin kita, capaian kita di bawah. Tadi sudah saya sampaikan, itu tidak tergantung dari Departemen Agama, itu sudah hampir 50%, berarti kita hanya mencari 20%. Nah, jadi harapannya ya orang tua maulah anaknya divaksin kan. Berarti Ini tidak menimbulkan kendala juga. Berarti misalnya setelah ini libur semester, pelaksanaannya ke puskesmas lah orang tua yang membawa Iya, kami tetap jemput bola kalau memang itu di sekolah masih kita lakukan terus. Pak, untuk persyaratan ini sertifikat vaksin itu kan untuk yang penerimaan peserta didik, Pak lah. Nah, untuk yang naik kelas seperti apa, Pak? Iya, naik kelas juga kita tekankan, cuman kan ini, apa, trennya karena ini siswa baru, jadi kita penekanan pada siswa baru, baik itu masuk SD ke apa, TK ke SD, biar. Jadi tren sekarang ini kan siswa baru, artinya untuk naik kelas ya kita akan nanti, meskipun di edaran kami, kami sudah meminta kepada sekolah-sekolah untuk mencatat orang-orang yang masih belum bervaksin. Jadi orang yang sudah tervaksin, nah itu sudah diminta datanya oleh kita, sehingga nantinya anak-anak, baik itu anak naik kelas 1 ke kelas 2, 2 kelas 3, kita data dulu yang belum. Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Muhammad Ramadan memadahkan akan terus gencar melakukan imunisasi ke sekolah-sekolah maupun di puskesmas-puskesmas. Kuitan peserta didik diminta untuk memahami pentingnya vaksinasi wan imunisasi untuk menjaga kekebalan tubuh anak. Hari Senin kemarin tanggal 13 Juni itu sudah mencapai 24,45%. Jadi memang cukup signifikan dan ini akhir dari target 18 Juni nanti. Jadi harapannya kita lebih maksimal lagi di apa, di ujung tombak, puskesmas maupun di Peningkatan ini ada karena apa? Ada Ya, karena kemarin kita sudah surat edaran dari Dinas Kesehatan oleh Pak Wali Kota, ya kan, dan surat edaran Pak Wali Kota dari Dinas Kesehatan juga sama. Jadi itu penekanan bahwa sebagai syarat untuk administrasi, keterangan bian dan keterangan COVID. Itu untuk masuk sekolah yang Ya, masuk sekolah berikutnya. Harapan kita untuk masuk sekolah bukan hanya masuk SD dan masuk SMP. Harapan kita naik kelas itu juga. Pak, ini kan capaiannya, Pak, targetnya sendiri kan sampai 95%. Ya, Sedangkan ini kan baru sudah sampai tanggal berapa nih? belas-belasan juga nih mau dekat target nih, Pak. Mungkin seperti apa nanti, Pak, untuk Ya, kita sudah maksimal melakukan dan alhamdulillah Kota Banjarmasin kan lebih apa, lebih tinggi daripada kabupaten kota lain di Kalsel. Ya memang banyak kendala dan kita berjalan terus.